Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Iqbal Usman di channel Ogi Tuleng. Seperti biasa, sebelum kita lanjut, kita intro dulu. Oke, di video kali ini kita masuk di konten kisah inspirasi. Saya akan menceritakan satu kisah tentang bagaimana kita harus selalu berpikir positif dan tidak berprasangka buruk kepada Tuhan, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena di setiap musibah selalu ada hikmahnya. Engka seddie kisah, seddie pabbalu tape. Tape, pabbalu tape. Iye pabbalu tapewe mabela bolana. Akki seddie bulu, wiri-wiri bulu nonroi. Narekko meloi jokka mabbalu, subuh pa najokka. Na iyaro lalengnge tuppu-tuppuni, turu-turungeng, nappa mapeca, malengngo. Iya na pabbalu tape harus jokka mele, nasaba narekko de' najokka mele, mammata nasalai oto. Na seddimi oto wedding, seddimi oto nola tauwe untuk jokka ri pasae akkoro kampongnge. Jaji pura massempajang subuh, nalani balu-balu'na, nalani tapena, nalempa'ni tapena, mangujuna. Ri pattengnga laleng, nasaba silalona pura bosi-bosi, tappa lengngo yonnangnge tomatoe. Pabbalu tapewe tabbollo maneng tapena. Ajjana, macaini. Lesu ri bolana, nappiang manengngi lempana, nappiang manengngi attaro tapena. Coki naruntu, coki natendang. Pokokna dessa gaga, massa marata. Macai. Purana macai onnangnge, ipadangngi ki benena maka, "He, pakassingi parengngeratta." Engkanna nalai kofinna, najokka tudang-tudang ri lego-legona mengkalinga radio. Tappa engka berita makkeda, berita kecelakaan. Terjadi kecelakaan satu mobil pete-pete, lise'na iyaro oto pete-pete, pabbalu tape maneng. Gangkanna matterru sujud sukkuru yonnangnge pabbalu tape, mare napabarakkai Puang Allah Ta'ala, salama' ki natu pada salama'. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi.